Kita terakhir datang kemari itu tahun lalu kan, Kak Karka? Tahun lalu, dan tentunya pada saat mabo. Kalau ngoni mo cari depe tampa patokan jo sini, McD, daerah Pluit sini. Ini McD, ya kan? Sana dia, ya. Sana depe tampa, ya. The Legend, mie ceplok terbaik. Depe tampa dudu di sini unik skali, ngoni tau? Karena torang cuma dudu di place kacili. Place kacili, cit. Itu le, tampa dudu ceper. Cit. Nah, ada depe mal. Dan jang ngoni salah. Di sini kalau lebe hari, lebe malam, lebe subuh-subuh, yang jaga parkir di sini itu BMW, Mercedes. Baru oto-oto mahal ja parkir sini. Cuma mo makang di sini. Yang se tunjung pa kita ni tampa, ya sapa lagi kalau bukan pang mabo ini. Oke, so sampe torang punya mama. Dodok. Wah. Ngana rasa lah, sungguh mati itu sebenarnya rasa sih, sadap skali. Sadap skali. Ya. Satu suapan pertama. Nggak ada obat. Nggak ada obat, we. Pokoknya di sini lebe malam, lebe mabo orang datang. Buka jam 6 sadar, jam 7 harus mulai. Hah? Ada. Wah. Oke. Ancor diet-diet. Rate makanan kita kali ini. 9, 9, 9.